APHLC Asong atum pen nomination alo jokdon tanglo PNDC office asahi amalong All Party Hills Leader Conference mate APHLC pu Asong atum pen nonangki leji MP election kachipati dunja phan nomination alo jokdon tanglo lasinon MP election ke highway jiposi APHLC Asong atum pen ningthepon lapen ke hailote ke chengsi kache song ponchi asai ke hempre ka pharman lapen ke siksidol ke pangtangji lahai asaisi claimvek jiposi APHLC candidate ahian pen Phiranki atumalong chithanpon dilai pen biltra life Phiranki Abraham Tiso report ni dak labangso constituency Dipua constituency pen ke ni tum APHLC lo first lo ke jok la pen ke kaduita DC ba returning officer tu alang klum ke lang ateng ta chok lo pusi pu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji la hello la pen nang le kopia ke mang senang le labangso MP pharman nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ni litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po che pe long vek nang po elitum si rat atum pensi itum long nang ji ke di la lo rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen a jok democracy a law pen pot si litum election che dan nu nang kok lo la pen che dan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le tik hip to gen itu nge o elo la pen 6 schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che en to et nang po la hello la pen dak karbiang long inglong arat atum akay la pen along ri to ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum akay la pen along letan itum rai pivek po la pen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pick di alang litum si scheduled tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po la pen ohomia khilonjia to mane mathapon vek po la pen CAA UCC la pen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act pol bangke pavidet nang ji lailo ni tum la pen son thak ke nuwa son pe do bom jelang mene la pavidet nang la pen di mahasau nonomat ponchat nang bikok lo hal so ponchat di mahasau pen ta ako pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under 6 schedule se adak pang tang tu nang ji la pen ilitum karbiang long ta ponchat aloh nang pilut tanglo election council election da ponchat aloh pen si pedorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tunge claim vek po la pen non la latest autonomous award avidet la lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ge di non ge autonomous pa alam theta pavidet lo nai tum lage serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum phan sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum phan nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako pelong tu nang ji symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke kesi lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang ta la ka ke thop da lo lage free symbol bom lang reserve kali lage sir nam ki hai ji phan ning ke thekwan do ni tum bang ke
100% si ni tum ning thelu la bang ke non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khilon ji khomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki vir je phan ke jokta ning hang he ke di ili tum ekhei pen elong ri ke doji phan si ka che protect je phan si ili tum ke claim lo pot election bang ne li tum si highway popular athema BJP Congress ka doi tum ge lage akhei pen along ri donang ji pu ke ning je ka la tum ke sir nang lepu hai nang tum se hai dia asai ke deng ye deng vek dia bang la ke 6 la autonomous state abang lo number kecheng si number 1 lo la pen number 2 ke la ke 6 schedule kapang tang akam lo an par ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi hala so evil practices act hala ta pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke wan la pa pe dolong ledet nangi la pen la mo pen ki pu bom autonomous district abang ka autonomous area po bang ge tum chelong tu vek nangi la pen Sir, public and short is than kang tung ge la hello modern ahut non pindi arni ke ron pulotante ron ke chedan ge ko pie pasi ke chedan ekhei la pen elong ri ke chepe jok ye phansi ron ke chedan la pen ron ke chedan ke la election hello ron ke chedan non ke election vote ki pi hello la ituma vote hello ilituma AK47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kadok kavita APHLC tom phan pi lap nang po lain lo. thank you sir